Manipur lengak na NRC tawdringay census nampuda pangthok na honaba Asigi mayokta JFD na ngarang ahing nungaydagi kaukiba pung nifunipan gi general strike na maram oiraga Lamdam Asigi Meeyamgi Mahousagi Punsida Chaona Akaiba Pikhre general strike asina maram oiraga khwairamban kaithel yaungna akoibada leiba dukan sing thong hangna kide school college sing thong lonaki Mahousagum lambi sorokta gari chatpagi chang hanthaki ana ayek devakarma Maihau langpok yauna emergency ki thabak thoram natana lambida atopa gari sing chana kibagi mamita khide general strike asibu saugatpa sing na lambida thorak tuna taya maitha duna lambi chathok chasin tawriba sing thinki amaromda pamdaba thokhaningdaba thodok sing thoktanaba security force sing na mafam khuding makta mikup na hum sing na ngak sen duna leide ngasi akoina bangi participate amoina saruga jadi base kai gi noi ta akhigi irebak iramdam se mutki gadore habidi akogi NRC gi matang da kanna akogi Manipur da leiriba youth organization civil nupi mioi kya kya na ngasi koi census tawba ya giro census tawdana koi NRC tawba ya roi hai na thinga ga lakpase sarkar na ngasi baw bakta pa khumam ta pidana namjal laga thambase sarkar gi mayokta akoi leiriba Manipur ki mioi lak kya no aduga chingdana kya no tamdana kya no aduga koi hauji relief camp da leiriba singje magi maramdam da hanjal halakan da koi hairiba census se taw haibne ba adugi onna taina ba sarkar na pau khum mamata pidana ngasi baw ba ai khoi bu Manipur miyam bu namsil laga thamna bagi moigi kusabi mong da thamni bise yaroi haibagi koi Manipur pumbagi oina numini gi pungni funipal gi jene sai taw basida ai khoi gi khurai haiba lamdam masida su koi masidi chumina ai gi ireibak ai gi iramdam je kanbada soba thodang ama lauge nata taradi khoi gi tungi haurakliba akoi gi generation jima pura mutkhiba gi phibam da leibase masi Manipur mutana bagi tamukta koi kannabagi tamukta ngasi ge chumba sai je sogotpam thoi haiduna koi ngasi ayuk angan badi haujarga ngasi phauba akoi hauji phauba khongpham lengdana ngasi gi achat aw akoi gi sarkar da akoi gi tanba ya bada bi se pidaba tardi makha ta ba khongjang sing da akoi ju saru ya jagi